tervist! Täna on meil selline asi kaasas. Metsamees on tihti siukeses kohtades, kus ei ole voolu, kus ei ole võimalik halumasinat viia, olgu ta siis bensumootori või mingi muuga. Soo meil siin ümberringi kõik. Küll aga täna ma räägin teile Gardena kirvest, mis on siis igal pool depoos ja siukestes asjades müügis. Tegu on kodukasutaja kirvega, mis siis tähendab seda, et ta ei ole erka värvi, nagu minu riietus. Seda ei ole metsas näha. Kui ma ta panen siit praegu näiteks kuhugi puu alla, siis me seda rohkem üles ei leia. Sellepärast on metsamehe asjad erksad värvid. Kaaluks on tal 1600 grammi. Küll aga ma kaalusin ta eile tegelikult kalakaaluga ära, 1570. Plastiki juurde on 1660. Et noh, kui ma selle plastiku ära võtan, siis ma ei tea, mis siin 1600 grammi kaalub. Pikkus on 60 senti. Tegu on universaalkirvega, millel on siis ka kiilukujuline tera, teflon kattega. Ja lisaks ostsime ka teritajat. Teritajat ma näitan teile siis, kui ma järgmist kirvest näitan. Aga mis see universaalkirves endast kujutab? Kohe proovime järgi. Võtame siit paar suurt pakku ja võtame sealt natukene väiksemat. Et meil on see kõik 50-sed täna. Küll aga jah. Proovimegi kohe, paneme siia peale ühe paku. 50 sendine ahjupuu, saarepuu. Ma ütlen ühe kuldse lause, et nuppu oskab iga mees vajutada, aga kirvest käes hoida oskavad vähesed. Nii, lõhume selle paku ära. Siis lõhume ka selle ära, sest seda ei jõua üksi käru peale tõsta. Selle paku kaal on circa 100 kilo. No, proovime siis suuremad ka. Oma kaalu kohta pead täitsa tubli kirves, ei ole midagi öelda. Nii, aga kuidas oma kirvest hoolt kanda? Küll aga unustasin mainida, siin on üks roostevaba ehk siis liist või kate on pandud, et teil üks kirvevart katki ja ei põrutaks käsi, sest et tegu on fiibervarrega, mitte puidust varrega. Puidust vartel on omad plussid ja miinused, kõige parem on fiiber. Kerge, mugav reklaami idee, aerosoolõli peale lõhkumist. Tegelikult mul siin kirvevarres ja siis väike üllatus ka. Peale lõhkumist siis alati kuivatage kirves, tõmmake paberiga, kaltsuga, trussikutega, mis kellelgi vähegi on, või T-särgiga puhtaks. Lasete õli peale. Suurem õli lased tart tilkuda. Võite ka elegantselt raputada niimoodi. Hoidikusse ja seina peale. Vaat. Teeme ühe lühikese testi. Ma panen selle kirve metsa alla peitu, aga ma panen ta puunajale ja siis ma pärast näitan, kus ta on. No nii, kas on kirvest näha? Suht raske on teda tegelikult märgata metsas, sellepärast et ta ei ole erka värvi, aga nüüd ma toon ta ära.
see on põhjus, miks tegu on kodukasutaja kirvega, tema värvi poolest. Küll aga jaakirves on tegelikult, me oleme lõhkunud see aasta circa 40 ruumi puid juba. See isend nii palju veel ei ole, seal on mingi 20 jookseb äkki. Küll aga võt, tasub osta siukene asi ja... See on, mina naisterahvana, mulle meeldib see kirves ka hea, kerge kasutada, mõnus. See on väga hea, sellel ei ole absoluutselt täda mitte midagi. Väga mugav, hea käes hoida ja hästi kerge, saab ühe käega jupitada, kui vaja on peenemaks teha, nii et väga hea. Hinna ja kvaliteedi suhe on ka korras, siukene maksab 60 kuni 70 euri, olenevalt edasi müüjast. Kuskil nägin ka 75. Vaat, aga jos midagi, ma lähen lõhun edasi ja kohtan varsti jälle. Oho. Atsa! Jääb näppu vahele. Mis must asi meil seal on paku peal? See või? Jah, mis tuu on? Kust te saite selle, mis see on? See on snäkisõbrad. On jah, snäkisõprade tšilli ja laimi viinutatud veisiliha. Puhas Eesti värk. Kas teil on ka kõht tühi järsku või? On küll jah, tahaks proovida, mis endast kujutab. Võtan selleks puhuks kindlad käest ära. Nii. Ega sai puid lõhutud ka juba? Aitab küll, vahepeal peab sööma ka, nii. Jah. Koostisosad. Veiseliha, sojakaste, vesi, sool, suhkrusiirup, laim ja vürtsid. Lisaks on siin ka väike tekst veel. Võin selle ette lugeda. Kui oled liikvel ja vajad midagi, mis meeli ergutab, siis pane enda maitsemeelet tantsima värskelt pressitud laimi jahvatatud tšilli maitsega. Käsitsi valmistatud värsketest kvaliteetsetest koostisosadest, mis on gluteenivabad ja madala suhkrusisalduse ning kõrge valgu sisaldusega. Nendel lehekülg on ka www.snäkisõbrad.ee. Aga nüüd katsetame. No. Kas ma võin üksi kõik paki ära süüa või? Kui täitsa hea on. On. Ma kardan, et sa pead minuga jagama. Sa ei saa kõike üksinda ära süüa. Aga mul on viimane pakk ju. Aga nagu sa ütlesid, siis koduleht on ka, nii et ole hea mees telli juurde. Jaa, tellin. Täna viskan kohe tellimuse teele. Et need on hästi palju erinevaid maitseid. Ja siuke, mis ta siis endast kujutab? Siukene hapukas liha. Siuke, kuidas ma ütlen, igasugused maitsemeeled lööb alla kohe siuke hapuvärk. Ja siis, kui see liha on juba piisavalt läbi näritud, siis sa tunned lihtsalt siukest mõnusat tšilli maitset. Igaks juhuks vaatan, kas on tšilli, jah, on küll. Nii et jah, minge visake pilk peale, puhas Eesti oma toode ja soovitan ka tellimuse täna teele panna. Kas te tahate veel? Aga me jääme nüüd liha sööma ja nautima ja... Päike ka tuli välja. Jah, ega me rohkem tööd ei tee täna vist, me lähme tellime liha juurde.